Ilus. Proovime. Proovime, olla õnnelikud. Tomas. Tere. WRC 8. Ja kole mäng konsoolide peal. Ott Tänak, Martin Järva ja kes veel Eesti sõitjatest olid? Roland Poom ja... Kolmas tüüp oli ka Ken Torn. Ken Torn, jah, täpselt nii. Aga esimese asjana näitame sa mängu kõige lahedamat osa, split screen. Kuna just sai Türgi ralli läbi, siis sa valisid mille? Teeme Türgi, jah, see ei ole üldse halb idee. Võtame kõige pikema katse, mis üldse on siin olemas, näed, vaata kõige olemas. 14,65 kilti. Mina tahan... olla Roland Poom. Tahan olla Ken Torn. Ole Ken Torn. Ma olen siis Roland või? Ole siis Roland. Vaatame, kes siin veel on. Meil lätlast ei ole või? Oli küll lätakad. Ta vist sõidab veel, et see kaht. Ei, jõta, ta lätakas on olemas täiesti. Martins. Martins. Martins Gonzales. Ma läksin kõva refiga peale. Tunned nüüd ennast kõvemane või? Ei, pehmemane. Ta vaataks korraks gameplay settingsid üle. Jätame abid peale või? Jätame abid peale, muidu on natuke halvasti. Difficulty, paneme medium ja paneme damage, paneme realistiku. Loomulikult, näe. Ega siin teisi võimalisi jätta. Starti abi on peal või? Ei. Muidu ma võtan kohe kaasi. Ära vajuta kohe kaasi. Mis ma ütlen kohe ära, selle split screen on muidu räigelt uus, aga kui sa oled harjunud kuulama oma kaardi lugejat, siis antud kontekstis su kaardi lugejat ei ole. Nooled on üleval või? Nooled on, jah. Väga hea. Ma olen paremal ikka. Jah, sa oled paremal. Nii. Appi. Mõtlen, proovime praegu meil tuleta, kas ma olen sõitnud see rada või ei ole. Ma seal vist ei ole vahelt, sest... Kõle, ma olen siis mäestal. Sinna see 19 sekki läks juba... No, mul siis selles kontekstis läheb hästi, jah? Veel läheb. Ma pean siis mööda saama ja siis 19 sekundit sest ette sõitma. Türgi rallit ma siin proovisin nüüd samal ajal, kui Türgi ralli käis sõita. Nii. Proovisin Ott Tänakuna sõita ja ma enda meelest andsin maksimumi ja siis ma kahutasin ikkagi mingi minuti või kahega. Ja siis ma peas mõtlesin, aah, mul ei ole vahet, mul on niivõrd palju punkte. Ma hakkan nüüd keskenduma. Igaks juhuks ma süütan ära, et mina olen vasakul ja Tomas on paremal, kui keegi veel pole. Tomas on katuse peal. Aru saanud. Tule aga realistlik damage pidi olema, ma olen nagu mingi mäest alla lennanud ja... Aga võtta, see mäest alla lendamisega on ju see teema, et kui sa ei ole nagu maandunud, siis mõimust auto katki lähe. Et kui sa näiteks nagu lennu peal lased auto uuesti rajale tuua, et siis sul auto ikkaks katki lähe. Okei, rütm hakkab väikselt sisse olema. Nii, siin on väga halb kurv. Selle kurvi sain hakkamisegi. Türgi rallis on kõik kurvid halvad. Siin on palju kurve lihtsalt. Ma räägin, kõik on halb. Jaa, et me WRC-dega ei sõida, muidu oleksid veel mulle olukord. Ma arvan, et siis juba praeguseks hetkeks oleks rada läbi meil. Palle küll, jah. Ei, mõelise vahepeal ja proovin ka sõita. Ei, mõelise. Muidugi peab tõnnistama, et ta siin näeb ikkagi päris palju parem välja. Siin on isegi mängitav, nagu sellepärast, et Xbox One X-i pealt ikkagi ja arvestas ma enam vähem F1 mängisin ja järgmisena panin selle sisse, siis ehmatsin ära, et Fakkeradi Colin McRae 2 panin sisse. Mul on nagu raske uskuda, et ta konsooli peal tõesti nii kole on. Ei, ta on lihtsalt. Oi, kuule, ma panin mäestal. Kähkureal, väga hea. 31 sekundit olen rahvis on. Ei, aga ta on, selles mõttes on silm nähtavalt ikkagi... Ma ei tea, mis tuudia selle tegi? See tegi mingi jumala väike tegi. Big Ben. Jaa, et see on nagu olevat see tegel, see nagu... Ja see peegaldab päris hästi nagu igas asjas välja. Aga see on nagu naljakas, et ikkagist WRC õiguse kuuluvad neile ja mitte Codemastersile. Ma ei tea, äkki nad läksid seal Colin McRae... Codemasters tegi Colin McRae, äkki läksid seal siis suusade risti kuskil. Äkki siis kuidagi Dirty seeriaga või? Vaat, meil oli ju siuke mäng nagu Dirt Showdown kunagi, mis oli puhas nali. Ja... Sest et mina vist olengi kõige rohkem mänginud Dirt Showdowni. Ma olen Colin McRae 2 mänginud. Avis ja logo oli, nägid või? Jaa, Avis on Türgi ralli peasponsor. Okei. Ma arvan, et järgmise katse, mis me sõidame, hakkab juba paremini minema. Kui tunne, et rütm hakkab sisse tulema ja olen NBA maailmast väljas. Ma jõudsin ka nüüd Avis ja logoni. Nüüd sa tead, kui kaugel ma olen. Mõned meetrid.
kaardilugeja oleks praegu siin öelnud tuld katta. Oleks jah, kohutav välja mikkel tõrge välja. Mikkel. On küll jah. Miks inimesed teevad seda endaga? Siiralt tahaks teada. See on mõtled siin nagu ise tegelikult mingisuguse tiibiga võiks juba rahulikus tempus tuus sõita olla. Aga... aga avise sukast... rendi autoga. Jah. Aga nagu sellise masine, nagu praegu, mis keskmise kuusa kurve võtab, nii 89 km tunnis on ikka hirm on sees, ma arvan. No, peabki olema, muidu ei saagi seita. Aga palju sa ise oled mänginud seda nüüd kokku? Samal päeval, kui ta välja tuli, siis ma ostsin tavale kohe. PC peal loomulikult Epic Gamesi poes, sellepärast, et õigesse PC-mängu poodi ta jõuab alles järgmine aasta. Kus üles ongi, Steam'i jõuab see mäng sügis 2020. Aata, mis ta on Epic Exclusive jälle? Jah, aasta aega. Või on mingi ajaline? Aasta aega, jah. Okei, okay, see on küll päris imelik. Ja siis, ma nüüd iga õhtu olen teda mänginud. Kuidas ma nüüd ütlen, mulle see mäng tegelikult ei meeldi. Aha. Aga ma millegi pärast mängin seda kogu aeg. See on päris suure kiiret. Okei. Okay. Ta on nagu, ta on tunduvalt arkaadilikum ikkagist kui tõtt on. Aga ta on tunduvalt simulaatori likum kui WRC 7 oli. Ja mulle meeldib see mäng sellepärast, et siin on väga hea see karjäärilaad. Jaa, see siin on nõus. See on nagu vist otseselt võetud koodmajases F1 seera pealt. Väga sõnane. Ma sain aru. Jaa. Ja see on isegi edasi arendus sellest mõttes. Ja see on nagu, see on lihtsalt fun. Sõitsin ühe õhtu päris palju ja siis sõlmisin lepingu sellise väikse trallitiimiga nagu OT Racing. Mm-hmm. Et nad on ikka nagu kogu seda trallimaailma ikka siia sisse proovinud päris korralikult tuua. Mulle meeldib see, et sinna vaatan, et nii-öelda see meeskonna haldus on nagu üli detailselt, et hetkel meeldib nikerdada nagu. See on osa, millest mina pole mitte midagi aru saanud. Et selles mõttes, et jah, ma saan palkana mulle tiimi ja tiimi liikmetel on mingi väärtus ja siis väärtused peaks mulle mingisugud asju andma. Ja. Aga... ja siis neil on nii-öelda ka fatiik. Ja. Ühte venda terve ja nagu sa ei saa loputada. Oi, kui napilt. Mul on nüüd 49 sekundit karistust. Aga ühte venda sa ei saa nagu loputada terve hooaja, et sa pead nagu valima parimad sulle saadavad. Vastavalt selle kasti sul rallidel lähed nii palju seda raha sellest. Ja siis seda paremaid nagu tüüpe saad kohe, et ta on nagu sükkene nikerdada vitsid on see päris äge asi. Autoarendus on äge, mõneti mulle meeldib rohkem kui F1 isegi olenud, et see nagu arendus puusis on nagu sükkene... Aga kas see arendus puusis on ka F1-st võetud, jah? No, ütleme niimoodi, et ta näeb isegi visuaalselt samasugune välja. Ainuke okay. Erinevus on, et F1-s sa saad nagu arenduspuud arendada mõneti, võib nii öelda, et seal on nagu, et mingite asjadega näiteks saad seda nii-öelda neid arenguetappe, mida sa läbi mingites osakondades saad kiirendada või aeglustada, aga saab nagu ostma selle sealt samast arendupuuse eest, et siin on lihtsalt siuke üsna primaarne, et osta endale skill ja kõike, enne. Aga see on nagu väga, noh, ta on teredunud, et tegelikult see üleüldiselt siukene igasugune meeskonna manageerimine on nagu igasuguses autospordis üli põnev ja sellist head manageerimist mängu on tegelikult ainult mobiili peal üldse enne. Yeah. Seda nagu, noh, tegelikult on ütamist ka isegi arvuti peal ja Steamis olema, see on siukene asja nagu Motorsport Manager 3. Aga see on nagu ainult ringraja sõidu, et seal ei ole rallit. Kunagi Creedis, see oli vist Creed 2 äkki, seal oli ka see, et sa said nii-öelda omale sõiteid palgata ja, ja mingit siukest teemat, aga see oli pigem nagu siuke mingi kõrvaline asi, et sa väga palju ei pööranud tähelepanu sinna. Aga siin minule näiteks kogu see skill tree või nagu see oskuste puu tundub eemale tõukav, sest et ma ei, et see nagu minu mõelest tõestab just WRC 8 arkaadilisust, et sa saad umbes skill punkti pealt omale määrata juurde, et nüüd ma võiks rohkem raha saada. Aga seda ma ei tea, et siin on raha asja, no see on midagi kirjeldatud ala, et sa palkad endale normaalse mingi PR-tüübi, kes oskab nagu midagi teha enne ja siis tänu sellele sa saad rohkem meide kajastust, tänu sellele saad rohkem raha, et nagu see on nagu see storyline seda, aga, aga noh, mina ei tea, ta on nagu teistmoodi nagu seda edasi arengut nagu või meeskonda võrdsust, minu arust palju igavam see, kui sul on nagu olemasolevad meeskonnad,
ja siis vastavalt sellele, kui tugevad nad täna on, vastavalt sellele saad, et F1 sa saad ka ju kuradi, võtad endale Haasi või mingi Renault või kas või Williamson ja seal saad ikka 6 hooaega kütad enne, kui sa saad selle meeskonna nagu konkurentsi võimeliseks nagu teistega. Mm-hmm. Et selles mõttes on jällegi põnev, et sa saad nagu teha mingi tuhkatriinu lugusid enam vähem. Tuhkatriinu lugusid autospordist. Mm-hmm. Nii. Ma vist arvan, et sina oma haartseguga tegid õigema valiku. Kas sulle refid läbi või? No siuke pool. Aga ma olen sellest üsna palju ligu teinud, mida Ott Tänak ei tee näiteks. Aga lätlased teevad tuleb välja. Jah, olge ma ausalt, sa oled ju lätakas. Kahjuks. Aga vähemalt ühe sektori ma sain nagu kõige kiiremat, sellele mulle nukke, et seal läks mulle hästi veri. Mõte sektori, F1 on sektorit, siin on vahe ja punkti. Mina nimetan ka sektoriks neid, aga ma olen loll ka. Sektorit välja. Nii. Nii, ma olen, mulle läheb ju hakkab juba nagu tead siin käppa tulemises. Ma vist jah, võtan ise natuke liiga vähe riske, mis tundub, et... Maksab nagu ära praegu, et nagu, see on täiesti mõistlik sul teha, nagu näha. Kui üks meil 43 sekundit juba karistada saan. Nii. No päriselt ei oleks nõus sõitk 40-ga siukses kohas sõitma. Ja et vahepeal ikkagi tee piirded toetavad. Aga ta näeb selles mõttes, et siin on ta nagu täiesti aksepteeritava välimusega. Et, no, siin ma saan aru, miks sa seda viitsid rohkem mängida kui mina konsooli peal hetkel. Tal on natukene frame rate'iga probleeme. Ehk siis, et ta, vaata, muidu on nagu PC-mängud kaasaegsed saavad aru, kui sul on põhimas arvuti ja siis nad lükkavad su kõik asjad põhja. Siin esimese hooga, kui ma seda mängisin, ta tundus ka minule väga kole, kuni ma siis leidsin menüüst üles need kohad, et võiks selle asja ultra peale panna ja võiks selle asja ultra peale panna. Ja siis aga selle nagu peegelda mõneti vist seda selle väikse stuudio värkine või arendustiini värki, et seda elementaarsed asjad. Mm-hmm. Ja no muidugi... Mida sa tegid just? Muidugi teine teema on see, et nagu näha on, et ega siin väga ei ole vigastust, visuaalvigastuste peale vaeva nähtud, et noh. Mm-hmm. Üleüldisena nagu sa võid panna küll selle damage mode'i nagu realistliku peale, aga reaalselt ega siin nendest ükski autodest finishisse oleks jõudnud peale sendes. See ka tavaliselt võib olla ju nende lepingute küsimus. Eks siis, et tihti sulle autoarendajad, kui sa saad nagu loha neid autosid kasutada, siis nad ei anna sul luba neid autosid mängus katki teha. Mis asja? See on kuskil Gran Turismos ja mingi sellistes mängudes on olnud see teema probleemiks. Ma ei tea, mulle tundub see laiskusena lihtsalt. Okei. Okay, autoga saab päris kõvasti paremale või teeks. Ta on sul suht katki, jah? Ei ole ju terve, mis sa räägid? Näe, üks on kaameramessi pihta. No? Ei ole ikkagi hullemine, ainult minut 19. Kas me proovime nüüd mingit normaalset rallit ka või?